Lamsogo Swrangchati Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Korbo bwkhakteo Maharani Kriti Singh Debbarmani kotor lukuthum panda songchajakha tangsalo manjakha Maharani Kriti Singh Debbarmano khobai haste montri okrabo. Bwskang Lok Sabha chongmario salka Tripura Lok Sabha chongmarini BJP candidate Maharani Kriti Singh Debbarmano kwbang vote bai kwplai khlairinani bagwi tini tangsalo 43 Korbuk Bidhan Sabha bai khopjak Nobojoy Para Ashram rwngnokni thwngkholao kaisa kotor lukuthum panda songchajakha. Pandao manjakha candidate Maharani Kriti Singh Debbarmano karwibo haste montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha 43 Korbuk Bidhan Sabha kendroni MLA Sanjoy Manik Tripura, montri Tinku Rai, montri Shukla Charan Noatia, borokno karwibo manjakbaikha MLA Biswajit Koloi, MLA Manav Debbarma, TTAADC haphangni EM Doli Reangno karwibo tei kubuni adongrok. ওয়াকিবহাল থাকেন এবং যে কারণে আমাদের মাননীয় home minister উনিও সেদিন সেই চুক্তিতে দিল্লিতে উনিও ছিলেন। সেখানে এই চুক্তির পরে আমরা আজকে দেখতে পাচ্ছি যে বিশাল এখানে যে জনসমাবেশ, আজকে আমাদের সাথে আগে আইপিএফটি ছিল ভারতীয় জনতা পার্টির সাথে, এখন কে এসছে? তিপ্রা মথা। এখন কি হবে বাকিদের? কি হবে কংগ্রেস আর সিপিএম দের? আমরা দেখতাম ওরা এমন এক অবস্থা, ওদের, ওরা টেস্টেড, ওরা কিভাবে রাজ্য চালিয়েছে আমরা কিন্তু দেখেছি। আমরা দেখেছি কিভাবে divide and rule করে আমাদের জাতি এবং জনজাতিদের মধ্যে divide and rule করে ওরা এতদিন ধরে রাজকার্য চালিয়েছে। এবং এখনো আমরা যখন প্রতিটা গ্রামে গঞ্জে যাই, এখনো অনুন্নয়ন, অনুন্নয়ন, অনুন্নয়ন। আর মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি উন্নয়ন ছাড়া কথা বলেন না, উনি গ্যারান্টির কথা বলেন, গ্যারান্টির গাড়ি পাঠিয়েছেন। উনি প্রায় 16টার মতো গ্যারান্টির গাড়ি ত্রিপুরাতে পাঠিয়েছেন, আপনারা সবাই জানেন। বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রা আমাদের সমস্ত ত্রিপুরার গ্রামে গঞ্জে সমস্ত জায়গায় গেছে। আমরাও ত্রিপুরা সরকার 2022-এ উনার জন্মদিনে, উনার 22-এ আমরা উনার যে জন্মদিন, সেই 17ই সেপ্টেম্বর আমরা প্রতি ঘরে সুশাসন সেটা আমরা শুরু করেছিলাম। এবং আমরাও সব জায়গায় যে বেনিফিশিয়ারি স্কিম সেগুলো আমরা করেছি, সেগুলো নিয়ে মানুষের কাছে আমরা গেছি। আমরা এই চুক্তির মাধ্যমে আমরা যেটা সবসময় চেষ্টা করি যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা এবং এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত বানানোর যে চেষ্টা আমরা করছি, এবং ত্রিপুরার পাশাপাশি আমাদের যে বিবাদমুক্ত ত্রিপুরার দিকে আরো এক কদম আমরা অগ্রসর হয়েছি। বন্ধুগণ, আমরা সবাই জানি যে অনেক সময় বলে যে রাজ্যের আইন শৃঙ্খলা নাকি ঠিক নাই, ঠিক নাই, এসবই তো আমরা শুনেছি। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন আমাদের 28টা পূর্ণ রাজ্যের মধ্যে, ভারতবর্ষের মধ্যে নিচের দিক থেকে গত বছর আমরা নিচের দিক থেকে সর্বনিম্ন পঞ্চম স্থানে ছিলাম, কিন্তু বর্তমানে আজকের দিনে আমাদের তৃতীয় স্থানে চলে এসেছি। এ হচ্ছে আইন শৃঙ্খলা কিভাবে ঠিক রাখতে হয়, সেটা হচ্ছে ভারতীয় জনতা পার্টি নেতৃত্বাধীন সরকার। Bwskang Lok Sabha chongmarino kitingwi vote awaimungno twiwi koklam pandao achukha IPFT, BJP, Tipra Motha bodolni bwkhaktwi. Bwskangni Lok Sabha chongmari tongkwchang bai paimanani bagwi tei bwskang salo borok borok chongmarini kok awaimung khlaijaknai aborokno khobwi teibo juda juda nangkukmani kok twiwi tini tangsalo Khowai Swapnapuri Community Hall nogo BJP, IPFT, Tipra Motha thansa khlaiwi kaisa kok chaplaima panda songchajakha. A salo manjakha Montri Animesh Debbarma, Montri Bikash Debbarma, Bidhan Sabhani Chief Whip Kalyani Raino khobwi tongbaikha MLA Swapna Debbarma, MLA Ranjit Debbarma, TTAADC haphangni EM Komol Koloino karwibo tei kubuni tangphangrok. IPFT Tipra মথার মধ্যে আলোচনা হয় কিভাবে আমরা নির্বাচনটাকে সুস্থ এবং খুব জোর দিয়ে, শক্তি দিয়ে কাজ করতে পারি, তার আলোচনা হয়েছে। মন্ত্রী বিকাশ দেববর্মা মহোদয় ছিলেন, প্রাক্তন বিধায়ক প্রশান্ত দেববর্মা এবং আইপিএফটির আরও কর্মকর্তারা ছিলেন। আমাদের দলের পক্ষেও প্রাক্তন মন্ত্রী মেবার কুমার জমাতিয়া, তারপরে রয়েছেন ইএম কমল কলই, এমএলএ রঞ্জিত দেববর্মা, এমএলএ স্বপ্না দেববর্মা সহ আমাদের টিডাব্লিউএফ, কেন্দ্রীয় সভানেত্রী মণিহার দেববর্মা উপস্থিত আছে। আমরা নিজেরা ঠিক করলাম যে এইভাবে আমরা কাজ করব and we will give the best result in Khowai district। এই অঙ্গীকার নিয়ে আমরা আগামীকাল সকালবেলা থেকে হাঁটতে শুরু করব। Thank you. Tangsalo Teliamura mondolni luajimung bai salsani koklam panda songchajago manjakha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya, MLA Kalyani Raisong akosong. Bwskangni Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi BJP 28 Teliamura mondolni luajimung bai tangsalo Teliamura o kaisa nangkukmani kokchap khlaijakha. Manjakha Pradesh BJP ni kasku Rajiv Bhattacharya, Bidhan Sabha ni MLA jwk Kalyani Rai Saha, BJP party ni kubuni adongrok. Bwskangni Lok Sabha chongmarino kitingwi BJP ni nangkukmani koklam achuklaikha. Koklam salaimani yagulo koktwma thani bwskango BJP ni haste kasku Rajiv Bhattacharya sakha Tripura hasteni kwnwi achukthaino BJP kwplai wngnai. দেখুন, আপনারা অবগত আছেন যে আগামী 26শে এপ্রিল এই পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা আসনের নির্বাচন সংগঠিত হবে। এই নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা চাই আমাদের প্রার্থী যিনি হয়েছেন, এই রাজ পরিবারের কন্যা, আমাদের কৃতি দেবী দেববর্মন মহোদয়ের পদ্ম ফুল চিহ্নে আমরা নির্বাচনে এই পূর্ব আসন থেকে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী করেছি। এবং ইতিমধ্যে আপনারা জানেন যে আমাদের সঙ্গে আইপিএফটির জোট ছিল, আর এখন নতুন করে আমাদের সঙ্গে জনজাতি ভিত্তিক দল যেটা তিপ্রা মথা আমাদের সঙ্গে অ্যালায়েন্সে এসছে এবং ওনাদের দুজন বিধায়ক রাজ্য মন্ত্রিসভার সদস্য হয়েছে। তো অর্থাৎ ভারতীয় জনতা পার্টির মোদিজির যে সংকল্প, বিকশিত ভারত করার যে গ্যারান্টি মোদিজি দিচ্ছেন, আর সেই গ্যারান্টিকে পাথেয় করে আমাদের রাজ্যের সরকার, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একটাই কথা বলছেন যে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। এই এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা করার লক্ষ্যে আমরা চাই আমাদের প্রার্থীকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে মোদিজিকে উপহার হিসাবে দিতে চাই। সেই কারণেই আমি বিভিন্ন জেলাতে, মণ্ডলে সাংগঠনিক বৈঠক করছি। বুথ এবং শক্তি কেন্দ্র, মণ্ডল, মোর্চা, আমাদের নিচু স্তর অবধি, মাইক্রো লেভেল অবধি আমাদের সংগঠন রয়েছে। এই মাইক্রো লেভেল সংগঠনটাকে কাজে লাগিয়ে আমরা যাতে এই রাজ্যে প্রত্যেকটা বুথে আমরা যাতে বিজয়ী হতে পারি, সেই সংকল্প নিয়ে আমি কাজ করছি এবং আমার কার্যকর্তারাও সেই সংকল্প নিয়ে কাজ করছে। তারই অঙ্গ হিসাবে আজকে তেলিয়ামুড়া আমাদের সম্মানিত বিধায়িকা এখানে উপস্থিত রয়েছেন, মণ্ডলের কার্যকর্তারা এখানে উপস্থিত রয়েছেন এবং তাদের সঙ্গে মত বিনিময় করেছি। আগামী দিন লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে ওনারা কি কাজ করবেন, সেই কাজগুলি নিরসনের জন্য আমাদের কি সহযোগিতা দরকার, সে সমস্ত বিস্তারিত আলোচনা হয়েছে। এবং আমরা দৃঢ়চিত্তে বলতে পারি, আমরা আমাদের এই তেলিয়ামুড়া মণ্ডল এইবার অন্যান্য বছরের ন্যায় আমরা ভালো রেজাল্ট করে আমরা মাননীয় মোদিজিকে উপহার হিসাবে দেব, সেই সংকল্প আমার কার্যকর্তারা এবং সম্মানিত বিধায়িকা সেই সংকল্প নিয়ে কাজ করছে। ত্রিপুরার দুইটা আসনে আপনারা জয়ের ব্যাপারে কতটুকু আশাবাদী? জয় আমাদের নিশ্চিত। এখন শুধু আমরা বিরোধীদের জামানত বাজেয়াপ্ত করার যে পরিকল্পনা, সেটা আমরা করছি। Watwi nokbar phaiphuru Komla Sagor Bidhan Sabha kendro o nok huk deranairokno berai naikha haste montri okra Professor Doctor Manik Saha. Komlasagar Bidhan Sabha khobjak Lembutori amchaio thanai salo nokbar kotor Bankundri watwi nokbar phaima bai amchaini nok huk baimairokno thangwi berai naikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. O salo bini logi manjakha Komlasagar Bidhan Sabha kendroni MLA jwk Antara Deb Sarkar, manjakha TIDC ni chairman Nabadal Bonikno khobwi bwkhaste phani bodolno khobwi kubuni adongrok. ज़्यादा ही देख रहा हूँ, पूरा, माने, बहुत सारे घर, ये यहाँ नहीं है, त्रिपुरा में बहुत सारे जगह इस तरह, माने, किसी का ऊपर का जो टीन पूरा उड़ा के ले गया, बिल्डिंग टूट गया, जो देखा है। और मैंने आधिकारिक लोगों को भी बताया, ये लोग भी अपना काम कर ही रहा है। मैंने बताया, जितना हो सकता है इनका असेसमेंट करके इनको सहायता करें। हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट का जो फंड है, उसमें से ज़रूर उसमें करेंगे। और देखिए, इसमें तो किसी का हाथ नहीं है, ये हुआ है, अब क्या कर सकते हैं। तो अभी सब हम लोग को गवर्नमेंट के तरफ से तो ज़रूर करेंगे, लेकिन बाकी सबका सहायता चाहिए। इसमें सब मिल के हम लोग इनके पास रहना चाहिए, ये मैं कहना चाहूँगा। Gas pipeline ni samungo thai rwnai bugra company bai thaini rang manthai no twi kok paima yagulo bo rang rwjakliya. Patimung Longtrai Valley bai khobjak Nalkata Debbarma kami takhuk Manik Debbarma. Tiprasa rokno naisigwi naikhe salbrumno mungsa ya mungsa patimungo kwlaijak. Buini bosong bai bo satok pitok khlaijakmani, tokjakmani kwbangma mangpili rok nukjagwi tongo. Tabuk khe kaham sepsak romdi nok huk gas mal matani sep rwnani kok rwui haste hapang kok rwma hai kheno samung bo khlaiwi tongo. Phiyaba tabuk swngmung kotor achaijak. Tong kosong tongnai Tiprasa lukurokno thokaiwi da haste hapang develop khlaiwi tong? Nukjakha nijini manthai sana thangthani sikiri sokro khlaijakmani. Patimung Longtrai Valley bai khobjak Nalkata Debbarma kamio. Kamini takhuk khoroksa Manik Debbarma saka, ONGC gas pipeline bedekrok boroni samung chengnani bagwi kamini lukurok bai kok pailaijak. Samung chengna swkang borokni thai deramarokni rang rwjakna kok tongmani, phiyaba rang rwyawino rang rwjak hwnwi police logi twlangwi domok riwi samung chengwi rwkha ONGC pipeline company. Tabuk khe thai derajaknai lukurok borokni manthai riya sak samung cheng riya hwnwi salai tongo. Tei koktwma thumnairokno ringwi ONGC company ni in charge S Mondol tei supervisor Kripesh Deb no patimungno twi kok swngna thangkhe kok thumnairokni bwskangni kharwi thang. Takhuk, twma jwngjal ase norok tini media rokno rihna nangkha. Acha, norok media rokno belai hambai ma rwo, chwng belai no. Tei norok aswk satung jora kosto khai phaina bagwi, ani bagwi, norok pipeline no hambai ma rwo. Kok khe amtwi se, sigang puila chini oro kwbangma jamila wnglaijak. O chini gas pipeline ni twi. Hwnkhe puila hwnkhe ani babu soiliya rwna bagwi. Kintu joto digeno rwma bagwi, soima bagwi, bobo soi thangkha rwma bagwi. Khe kam khairikha, kam khairimani kwbangma ni ukulogo borok o jora bo haino jora jora police twi phailaio, police twi bo jobordosti kam khailai phaio. Khe omo ukulogo ani babuno ang bujokha, amtwi khe chaya, se ma rwnai hwnwi. Khe borok bo soikha. Soimani ukulogo borok hisab khailai laikha, khailai khailaiwi silai laikha. Hwnkhe kaisa tongo oro ni samung khairinai Tanmoy hwnwi. Hwnkhe bo oro ang tongo, achugwi borok oro silaikha, panchamona ma hwnmani oro soi rwlaikha. Khe ang swngkha, oro to rate box mai da hwn sao, chini oro guideline no kwrwi, chwng obo Chini office o se chwng omo ma tisanai sao. Thik ase, hwnkhe chwngno blank paper o chwngno swi ridi sakha bo. Hwnkhe chwng swngkha bwswk bwswk hwnwi. Hwnkhe bo bebak rate sabai khe asa asa rate hwnwi. Hwnkhe o rate ni onujayi chini otonto 35 ki 40 lakh manthai chini rang, chini hisabo. Hwnkhe obo khaiwi borok soi agori thangpaikha. Hwnkhe borok borok sono norok 15 ki 20 din ni bisingo no rang mannai hinwi sai chwng sai thangkha. Hwnkhe chwng obono tini naising thangkha. 15-20 din badwi 3-4 mas wng thangkha. Ukulogo hwnkhe borok rang hapkha. Thangnai Good Friday o hwnkhe chwng girja khai tongo. Aphuru Tanmoi tongo. Tabuk thangnai bini bumung tongmaya bobo tongo. Hwnkhe bo phaiwi oro chini yang thai phaiwi police twi phaio. Police twi phaiwi sapaio. Tei chwng sakha, nwng o dino chwng bai je agreement khaimani, chwng bai je salaimani, o rang to chwng maya kho. Aphuru sao, "अरे, इस इलाका में सबसे ज़्यादा तुम लोग को दिया है। और तुम लोग जो उखाड़ना उखाड़ लो, या सुप्रीम कोर्ट जाओ, या हाई कोर्ट जाओ, जिधर भी जाओ, तुम लोग की मर्जी। हम देने" Sabo sa abo sanai khe? O Tanmoi sanai. Tanmoi bo khe bini post tamo? Bini post hoyto engineering hwnna sombhob bona. साहब जी, जिनका साथ प्रॉब्लम हुआ है, इनका नाम क्या है? मानिक देव वर्मा साहब है। कहाँ पे लोकेशन ये? ये हम लोग का चैनेज है 30.8। ऐसा अभी प्रॉब्लम क्या क्या हुआ, जरा बताइए। प्रॉब्लम अभी कुछ नहीं है, उनको रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि काम करने देने के लिए, तो उन्होंने अब रिक्वेस्ट के बेस पे अगर काम करने देगा तो ठीक है, नहीं तो हम लोग यहाँ से चला जाएगा, और क्या करेंगे। अभी क्या काम बंद है क्या? हाँ, चालू? बंद है, बंद है, उधर कोई एक्टिविटी नहीं। क्यों बंद किया है उन्हें? उसने क्यों बंद किया है? वो पेमेंट का इशू है, उनका जो डिमांड है वो डिमांड के मुताबिक पेमेंट नहीं मिला है, उनका कहना है। कितना डिमांड था? वो डिमांड हमको पता नहीं है, वो ऑफिस वाले को पता है। Serchichuku sidi kwran khobwi khorokba sidi yakung khlainaino romkha Churaibari thanani police. Churaibari thanani naimwthangrok rwtwngmung chengwi tang Saldibor Damsiri tama jorao Dharmanagorni simi Karimganj Laisma mini bus khongnwio rwtwngmung khlaiwi sidi khobwi khorokba romjakha. Bag bisingo mankha sidi kwran. Patimungo kitingwi thanani OC Somresh Das sakha, AS01 FC 2535 tei AS24 C 6171 numberni bus khongnwio rwtwgwi kaham bwthai mankha. Rwtwngmung chengwi bus khungsao khoroknwi tei tei khungsao khoroktham manjakha. Mankha serchichuku sidi kwran. Borok wngkha Subhas Kumar, Raghav Kumar, Gulu Kumar, Shiv Kumar tei Jiten Kumar. Borokni nok Bihar hasteo. Hathio rang wngkha khok bwrwi rasai, obo haino sakha. Tei borokni sakao NDPS mamla bo phinjakha. Bwskang sal kwrak salo Hangkor Dorbar nogo borokno tisajaknai. ভাই, ভাই, ভাই। কিছু ইয়ে হলো, কি জানি কয়? Still, still. Still photography করেছি। বাসের ইয়ে, বাসের মালিক। ये करने दो। তুমি রাখিও। না, এটা হ্যাঁ মোবাইল। হ্যাঁ? চিন্তা করছেন না? আমাদের চুরাইবাড়িতে 24/7 একটা নাকা রান করে। তো এখানে প্রত্যেকটা গাড়ি আমরা চেক করি, চেক করার পরেই তারপর গাড়িগুলা বহিরাজ্যে পাড়ি দেয়। তো আজকে নাকা চেকিং এর সময় প্রথম আমরা ধর্মনগর করিমগঞ্জগামী একটা ছোট বাস, তার নাম্বার হচ্ছে AS 01 FC 2535। ওইটা চেক করে ওটার মধ্যে সন্দেহজনক দুইটা লোককে আমরা ডিটেইন করি। তাদের একজনের নাম সুভাষ কুমার, আরেকজনের নাম রাঘব, দুজনের বাড়ি বিহার। তো তাদের ব্যাগ তল্লাশি করে তাদের কাছ থেকে দুইটি ব্যাগে মোট 12 কেজি গাঁজা, শুকনো গাঁজা সিজ করি। তো তাদের স্বীকারোক্তি মূলে নেক্সট বাস যেটা, এটাও ধর্মনগর থেকে করিমগঞ্জ যাচ্ছিল, প্রথম বাসটার পেছনে পেছনে। ওটার নাম্বার, দ্বিতীয় বাসের নাম্বার AS 24 C 6171। এটাতে তাদের আরো তিনজন সাথী, এই তিনজন সাথী ছিল। তো ওই বাসটা আটকানোর পর ওই বাসটাতেও আমরা সার্চ করি, ওই তিনজনকে আমরা আটকাই এবং তাদের বডি তল্লাশির সময় বডিতে একদম অ্যাটাচ করা, পেটের মধ্যে একদম অ্যাটাচ করা বডি সেটিং, এখানে আমরা 7 কেজি গাঁজা সিজ করি তিনজনের কাছ থেকে। তাদের নাম, একজনের নাম গোলু কুমার, আর একজনের নাম হচ্ছে শিব কুমার, আরেকজন হচ্ছে জিতেন কুমার। এরা সব একই জায়গার বিহারের লোক। হ্যাঁ, এরা ধর্মনগর থেকে এদিকে করিমগঞ্জ দিকে যাচ্ছিল দুইটা বাসে করে। তো তাদের কাছ থেকে যা গাঁজা সিজ হয়েছে তার ওজন আনুমানিক 19 কেজি। বাজার মূল্য কত টাকা হবে? বাজার মূল্য কত, 4 লাখ টাকার মতো হবে। Paithago musuk yaktun khlaithani kwrwngjak kok sinchajaknai neta khlainaino romkha Dharmanagar thanani police. Musuk yaktun khlaima patimung bai kwrwngjak kwbangma borok romjakha. Thangnai kwdwkma salno bai hasteni kwrwng kwrwng amchairogo musuk khokjagwi tongmani paithago romnani bagwi ongkhorkha salchibai Tripura habang naikolnai. Naimwthangrok rwtwkmungo ongkhorwi khoroksa khoroknwino romwi mankha. Paithago romjakha Kailasor Phulbarni chairman Sundor Miya. Swkango romjakmani Liton Das nogo ringma mung Nantu. Panisagar bwkhaksini Ramnagar Gram Panchayatni Nuapara amchaio thangnai 26 March salmario Tongthokparni salo aroni simi bono romwi tongmani. April talni 2 salmari jora bono alongo tonnani bagwi dagimung rimani dormanok bini sakao thepajakmani kerong 120B, 382F, 353, 34 IPC tei 11D of Animal Protection Act, abono karwibo Sector N damage of public property thepajakmani. Patimung bai kwrwngjak tongmani Liton Das tei Sundor Miya. Dharmanagar thanani naimwthang naikolnai eba Sub Inspector Subdeep o mamla rwtwkmung khlai tongo. কোন গ্রাম? হ্যাঁ? ফুলবাড়ি। কোন জায়গা তোমার বাড়ি? ফুলবাড়ি কান্দি, কৈলাসহর। তোমার নাম? তুমি কি করো? কোন গ্রামের পঞ্চায়েত প্রধান? কোন গভর্নমেন্টের? রুলিং গভর্নমেন্ট বলতে? BJP government. কত বছর ধরে প্রধানগিরি করো? তো 19-এর জুলাই মাসে। তার সঙ্গে সঙ্গে এই ইয়ারে ফায়দা লইয়া কতদিন থেকে গরুর ব্যবসা করো? না, বেশি দিন। Tabuksa jorani kokborok koktwma amsuk jorano, kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Srangchati.